Dami di debatana sumur sian salu naroha. Ima totok mengaramoti hati-hati dengan pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Kata itu kata di mingguta sadarion dia ada dosian buku Efesus 2 ayat sada 1 di 10. Efesus 2 ayat sada 1 di 10 di dok. Amupe nunga mate amuna jolo. Inorwan nyaka pangalosio doh dosa muna. Akan nani ulah muna marguru tutik kini hasianganon. Mangikutul lomo-lomo di nama ruaso di awang-awang. Imatot di nama gula nuaing di bagasan angka anak naso siat harap. Rakun nasida doh nak kita sasudena najul mangulahon angka hisap-hisap di daging ta. Di nasa turut lomo-lomo di daging tai rodiangka sakap-sakap. Jadi anak sirimasan do kita sian pangkolian dosun akan asik. Alayang bode bata para sirwabulun do jala perholong rohan nabalga maradoko kita. Jala rapon Kristus do dipanggul ibadah kita akan mati di bagasan angka pangalosio. Nasian asik di roha do umban nama dua hamu. Keberak di pagulu, jalarap di babakit kita, tugong-goman ban maginca di bagasan Kristus Yesus. Laos patu duonon na do dia katiki nanay rodope surung ni hamuraon niya siniroana di habasaw nai maradopon kita di bagasan Kristus Yesus. Ay siyan asin rohana do uban na malua hamu dalam kaporsiaw. Jaladada binahem muna. Sileho-leho dari batado. Datu siap parulau di asa unang adong akan nama muji diri. Ay jadi-jadian na do kita akan natilopa di bagasa Kristus Yesus. Asa marulau na denggan kita. Ayak kaido di pature de batahian. Asa taparangehoni. Ido saatna kadamang nilang hulungan di bagasan Kristus Yesus hahangin na pinalibot. Tayo mo do sa daedde nama do ope holan asinirohan nama si pangasama matoni saya mujiok do Jehovah tumro na pamanatoni uduk muhut las rohai mamuji asi rohai mamuji asi rohai ope holan asinirohan nama si pangasama matoni cukup menginspirasi. Paingotok kita rupana dan adok kapena sempurna be mulu di jolmau. Sahalak pedang. Na pedigogo mangulau nadingkan dada boy itu lahu menjamin jolmai menjamin halwonna ia somarhite asi niroha di debata. Di surat Nasing di Huria Rom di doa Apostol Paulus mabonai pakobasionna marhite na manggobaron keadaan di jolmai na mengalami disfungsi di sikap dohot di tanggung jawab nga berbeda be. Ay nunga gabi pangusi be nunga gabi paparotak naksetia bejol maiti de bata ala padanna saluhuk nasida nunga manipil nunga sangi tuk sangeno nasida marroha mago danga dong si bahenna degan nang kusada danga dong ibarni tuk saluhuk do nasida mardosa jala dak dapot ujian di debata nasida karena semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Inna di rumah Tuhan. Memang akan teruk do halak na berpikir do nama bajol mai madalu tu dosa. Gabedang dapot asli rohani debata. Ima masalah naso adong be au tuhon di si Adam do si Hawa.
jalan nasu setia bejol mai di debata. Para jolo marhite na mamangakon parbue ni hau parbinotoani na dengga dok naroa nunga darida be na soprosea be si Adam dok si Hawa tu debata. Jala laus tarida na so uduk jala nasu setia be nasida di debata. Gabe umara gani ban nasida suara ni simbolisi na berusaha mengakor wan nasida tubibakon suara ni debata umaraga ela-ela di portibion ela-ela di simbolis daripada suara ni debata di ban nasida nungatum di papitum simbolis bemata ni aporosyaut nasida obai soboi be di bedahun nasida dia do suara ni debata dia do suara ni simbolis upor seaan nasida tu simbolis sia tu debata ujungna gabe patalma keadaan nasida ai hamatiat do jabar nasida ketidakpercayaan di jolmana perjoli itu debata mabai tubuh ketidaktaatan pelanggaran ima dosa nama buat nasida dosa kematian rohani bahkan kematian jasmani di si Adam dan si Hawa saharo di pinoparna auna porsea nasida tu debata totudo marhautuhon nasida jala setia jakonon nasida do kadekan basa damen nasumuru marhasonana goklas diroha di porla edeni au sumardusa nasida barita naulima dileho tuhita uhot gabi di pitori nasida dipitori kita dalam bahasa-bahasa binanya sinrohana inorhon ni panugusion na di bagasan Kristus Yesus inna ibana no dipadiri debata bahen habangsa parasian marhitesian haprosyaun di budar rai asa di papatara debata disi hati koranna alanam dibolus matana akka dosa najolo marhita labas ni rohana duk taotan Kristus bongot di tonga-tonga di golutta asa tajalo hasasan di dosa doh golo na baru di nabi nabaga-bagahon ni debata tu kita koi mahita mangalakah di dalam nasinekapan di debata imahan bauni ala nang tajalo do labas di rohan nasihat debata ubat na boy madua kita memang nang itorboy sikop molui molope berusaha kita jonok tu debata dang itorboy sempurna olani dang be di bagasan hukuman kita dang di bagasan keadaan narusaki be mulutta na mengalami diskusi marhite to di perbadia do jalo otak gogo do tujuan asa marsangat di bawah marhite panidangion do parlota asa tabolokon hasil mau na parjoloi di pauli to di nang pangalakota jala mamaki hasil mau naik baru nanti noppa marhite sakap do Allah menerwai di bawah na mamaki hasil mau naik baru nasitong jala nabadia mamoto takas mardala kita diadopan di depan ido nani do na soda grasi namar lapatan holat asidiro termasuk doi sada pangajarion di si Martin Luther itu ngatonga di gerejai taringo Tuhan waunya kana porsea holan marhiti asidiro di debatado ubain nadapot kita marhaluau kadang natamani jolmai dia dopan di debata alasan huna nunga martusa jala tamada potan rimas sia debata dan kadang na boy patu paun di jolmai asa boy malua nasida sia rimas di debata kadang no piga-piga ugamo na mengajar upa ni pampahenanna dinggan bersifat amal baik
Mana nama mikire asa marpahala, mana asa dapat tawak dahuli. Berlomba memikirkan pahala. Satu tikion torok dope nama sura-sura ujung di mulu di sasala colma mamereng pangalahu sinuai manang namasa di muluna asa dong dapat tu pahala naringgan gabe di dok tu surgo do osogot bah ala nabuncu torok do pangajariun nama dok cupak kita do haluaon jalaboy do tolo hasita tu badua ginjang molo godang jala sikop kita mangulau naringgan molo gumodang do ulau naringgan taula sian ulau hadusau seolah-olah berbuat baik itu sudah menjamin kita selamat dan denggan dan boy jaminan si pahala ini HP suadong col mana boy sikop mangulau naringgan alasanna hatihan umbadabu jolmai tu dosa gabe saitaratai dorahana mangulau dosa itu molo dicoba-coba mangulau naroa mangulau nadu gabe sai ikut-ikuton nari marsogot atau molo somoni isi dona boy mangulau na sama dua ibadah siatri masih debata molo so sian parulau nai hampe boy madua ibadah dan adong na boy malua sian uhumat doh rimas di debata atau nai matakas di rohata boto otta lahu manula pangajario tarimo tu pahala ada adong jol mana boy mangulu jala malua marhite siapa bahenanna daholan sian asli roha di debata sapindo dapotan haluau colmai. Iso tadi nama persoalan ni nasa opku, nama tetangga, nama robar jabu, nama riboto, nama hula-hula guru. Inatta si Grace dohot amatta si pahala. Dak boy jumpa damai di nasida, nama robar jabu, nama riboto. Molo si Grace madok ganuk ala Kristen asal ma parosea ibana dihutum matuhani nama dua baibana hapero ma amata si pahala maddo bah barupa doa kapa bahena nadengan sia jolmai saidina nasaranai maddo dak boy pola kaporosea dak boy pola maddo mai hutut Tuhan alena sadari maddo ko dak porosea ho nasa Kristen do ho huroa ulahu maka nadengani kaya boy do nasida ujung takas do di patorang ay nang mati do colmai hinorhon nya kadosana ay lomo ni rohana jala akan amaralo turomo ni rohana de batado akaparulona sude jolma nung mardosa jala tamado dapat terima sian de batado alaya lasi ni rohana do kolong ni rohana de batado nunga di padumu jala di pangulu colmai dia doa di dewa lele homus kesempatan kedua tu colmai akan awal peubah rohana nama buat nasida asadambe di bagas rimas di debata nasida nunga gabe dapotan asi di rohana di debata rapok Kristus nunga di pangulu jala di paduan dada ala na tahu jala tamahi tamat jalui alaya lasin rohana do na paduo kita jala mambai kita tamama jakun haluauni jala na patawo kita gabe parjambar di abang sana imana ginuaran sola gradia sian asli rohana boy kita malua dada ala na pambahenata alai silehon-lehon di debatar asa unang pola adong na papuji-puji dilena gabe makati hagijak rohana dijolo ni dongan na jolma songon namasa jok-jotan di donga-donga ni halak Yahudi di parsaoran ni halak Yahudi rabdo ala nasu Yahudi ati-ai jok-jok si tutu halak Yahudi nampe dumba Kristen nasida marneang di roha mar ni dahalak di durni na Yahudi neang rohana merekuan walan nasida dunatama jala natau dapot
sudah jolma mardosa daktama dapokan haluau. Baik itu Yahudi maupun tidak Yahudi, semua. Jala dapotan nasi di rohani di batado nasi da uban nama dua. Dangarong dasar ni sasahala, dangarong alasan ni sasahala jolma madok holat dirina, dirita keluargata huriata ubamota dona terbaik. Natamama jalo pasu-pasu do haluau nasihat di bata. Jala halak nasib dak tamai dan layak. Lapatana ala hasil rohani di batado dan sumuru kita sian dongatta di adopan di debata. Dan rikot saling menghumi jala manulak akan hasil ala tarifku dirita dumobi sian nasida. Aidos do kita sudah di adopan di debata. Ima akan asotamahian alai marhita Yesus Kristus gabe dapokan nasi doa. Kata kunci na balga na mangi muse di do ai jadi-jadian na do kita akan natilopa di bagasan Kristus Yesus. Asa marulau na nengga kita. Aya kaido di pature de batahian asa ta parangehon. Adong dapat dohan asa marulau na dengkat kita ayak kaido di pature de bata hian asa taparangi muni. Karena kita ini buatan Allah diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. Ia mau supaya kita hidup di dalamnya. Di sana dapat dohan untuk melakukan pekerjaan yang baik. Asa marulau nadengga kita yang dipersiapkan Allah sebelumnya akan dipature de batah yan asa taparangi ini naik pahamokta bahwa tutudo dan alani parulauta uban nama ngulu jalan nama dua kita tungala asli rohani de batah alai dang namar lapatan ga bedang rikot ulau nadinggan ala sileho-leho ni debata doi dang nagabe so saping jala berpangku tangan kita so marniula menanti dan menunggu terus gabe so menanu mamakan di mana sabar menanti ya teh itu juga tidak baik. Adong do di tonga-tonga di huriaya ka kelompok nah hurang marsitutu papataro ngaluau marhite para gue ni ngulu naik baru banadok semua ni seolah-olah hanya duduk datang moladong kahamaulah menanti di gereja molorok covid yang penting berdoa saja tak harus ke gereja rinna enang Kristen nasida alai sifata mula depe nasida mangulau pangalahu narobi di bagasan dosa. Coba sifata daktarida para singan nasida songon halak Kristen di tonga-tonga ni halak Kristen martibaku molu nasida ujui ada orang Kristen nasida sifata dan maboy maribar halak Kristen di tonga-tonga ni halak Kristen halak naso Kristen dan ada perbedaan dari kesalahan sudah ramu alane rekos itu tuh disenggul hot tu nasida asaboy nasida marsitu tu mana dikumpulu na buruki jala mangulu hut mangula di bagasan hay baruan imam arhite ngulu na baru do kaulau na dinggan nah hinala mohon di debat songon ala Kristen kita molo taulau pe ulau na dinggan ada asada kotan haluau kita alai sama dia ma parbue ni haluau nang di basa-basao ni itu lagi kita ipe dangalan ni gugutai bandara kotak kita bahasa-bahasa di Tuhan ini ditopa di pangulu Tuhan kita asa taulahu do ulau nanigan diasihi Tuhan ido kita asa taulahu do ulau asli roha di pasu-pasu jala di padua Tuhan kita asa taulahu do ulau nanigan padua do ngata jolma jala ido di pature jala disakapi de batas yang bulana tu kita jolma akan naniasiatna. Jadi kadang kita
Nang di palua kita siat dosa, jalan rumah dipatau kita gabe para jabar di harajau na di balua gicca. Asa tak argahom ma jala tahamulatehom mai. Marhite na mangulu jala mangulahum habaratu saka ni Tuhani siap bulana tu kita. Akananya siap na imang marhite na mangulahum ulau na dengan songo para bue di haluau nang binasa basahon ni Tuhani tu kita. Tajalo aslirohan ni batado haluau ni asa prosea. Asa prosea hita Yesus Kristus dosa sadasa haluau. Tegas itu Apostol Petrus. Asa dangadong haluau di bagasa manangisi na asing. Ay dangadong buar ni na asing di torun langit di leho tu coloma. Parhitiatta tu haluau. Inna di apostoli. Obat ayat 12. Jadi dunga tunggodan di Bibel tain natahatai taringot watan debatan nama naringoti. Taringot tu ketegasan doa tanggung jawab di haluau ni jolmai sian hapor siauna. Alai dia dulu tu hapor siauni. Nani maksudna hapor siauni ima aktivitas nama bayan ibana lam jolok tu debata lam jolok tu Kristus. Asagaru na porosea tu Kristus ida dahola nama calo apelua nama nokto. Alai gariada asado do dasida parnapuna di hambuluan nasaling miliknya. Ala nang jumolo di peleho Kristus dirina asa nungamurabe di apotita haluauni holat marhiti haposiawa. Sama najok na di Efesus nak kiri ayat 2 sia. Aisyat asini rohana do uban nama dua kamu dalam haposiaw jala dada na binahimuna sileho-leho di debata doi. Datung sian parulauni asa unang adong nama muci diri. Ganut naum majalo asini rohani Tuhani naing matarida sian para gue ni ulauna na denggani di ngoluna asa tarida na arga jala diauhon aduau na tajalo sian Tuhani. Naum tajalo asini rohani debata naing mahita gabe para siniroha songot amai para siniroha kuda. Nang disesa debata dosata asa naing maolo hita pasesahon dosa di domatta maradok kita. Nang dijakut debata kita di bagasan holong di rohana atau lam tapaduluhom maholongi nama ngocar rohata majakot domatta asa masih jakona dia kena hura jalolo hita masih patur-tutur. Asa marhite saluhun naing nunga dipatau debata kita lah patol hapson asini rohana. Nah, doh denggan di basana. Nah sumurungi tu salut halak. Lam torok mah jolma mamuji pasangan debata marhite dokta.